sungkem heula ka ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Para wargi sadaya, sate acara kawitan mangga urang sami-sami manjatkeun puji sareng syukur kahadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana manten hadiran ieu parantos ngatur ka urang sadaya tiasa patpunglau ngalukan acara walimahan hajah Rike Siti Sadiah sareng Haji Dadang Syahid Susila Wibawa sarjana ekonomi. Mudah-mudahan acara dinat-dinat ieu lungsur langsar teu aya halangan sareng aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Saladina oge teh ilah mugi salawat sareng salam ditujukeun ka Kanjeng Nabi junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirikeun ka para keluargana, para sahabatna, dugi ka urang sadayana salaku umatna anu taatkan ajaran manterna. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengna ka Bapak Dr. Andes Haji Dahlan pangadiaturanna kangge nabi rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد فأقول بالله التوفيق والهداية. Sabada menyatakan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala anu diiringu pamosan salawat salam limpahan bagi haturkeun ka atas junjungan alam angkasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para kerabat dan para sahabat asal manutna sing kuring atas nama pun cek Bapak Haji Raden Yudun sekali anu sareng keluarga besar bakal tanggung istri tanggung di payung ngaturkeun jabong penanggung lakukan dengan suci untuk benar-benar sempurna wilujeng pasarayana anu parantos sareng pindah lingkungan yang berumur di lembaga yang pun Allah Subhanahu wa taala jadi keharusan mudah dia wilujeng di perjalanan hidup yang kiri bakal dan sekarang sadayana keluarga besar bakal pengantin istri anu kibari menuju ngandayan kabinah wireh para siap-siap pada melaksanakan ibadah Allah Subhanahu wa taala bagi hukum ditangtuskeun kumantenna mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngejabah kalawan salajengna parantos jadi adat kebiasaan tradisi di lingkungan sunnah dina pangampian ieu ngeunaan ka pangjunjungan kasadayana ieu teh parantos ti kamari ti mangkukna diusahakeun saboros biasa ngumakeun kasadayana nanging nya kitu sanaos sanes teu terang faida huyitum bi tahiyatin fahayyu biasa minha ulumah kadang nama kain kabingan itu dikintun di kabingan anu antek teh tiasa nampi dia anu letak di kabingan anu langkung di bata nu katampi nanya kitu kamampuan kartosna nu sadar sakit begituna agung sepupuluna jemar urang-urang Bandung karuna bae sanana mugi sapunten sabeung ageuna dina nggoning panampihan kirang dimakeun ketenangan pasangan gerana eta sadaya sapunten anu sabeung ageuna anu salajengna kangge ngundak tertali paranti tata cara kebiasaan anu dipintis sepuh-sepuh urang sadayana anu insyaallah mah bengkok mah ngejatin ajaran agama Islam dina sabada khitbah kabungkur diayakeun dia masana khutbah terpenampian dina sadaya dengan rujingkeun sumping haturkeun nuhun ka parantirna ti Allah Subhanahu wa taala oge para terjadi kebiasaan sok aja basa-basi membasanyaan tanda-tanda pangebrehan di pihak bakal pengantin pemegat kangge muliakeun maksud sareng tujuan sumping anu sareng sadayana para sunnah nang formalitasna sok jadi kebiasaanna mugi wae ridho panggalih engke di mana-mana proses diatur mengatur acara supaya saya sama-sama sepukeun biasa nganukeun maksud sareng tujuanna berbina ala kadarna kangge nampi pangwilujeng mah cekap sakitu wae sumangga kasadayana anu parantos disadiakeun tempat-tempat kangge pangwilihan bira caralikan kusadayana anu parantos antos kita tadi ditu teh pamitan yang mangareng ada angkat itu teh pada subuh mah itu pada subuh mudah-mudahan we sadayana biasa ngalaksanakeun acara ieu kalawan sasingkat-singkatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan alhamdulillah sabilah mana dia tuan kagak ngadain pamasaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin dan hadirat rahimakumullah, wabil khusus sahibul hajat anu kusim kuring dihormat di payun urang sami-sami muji syukur kehadiratillahir Rabbi jalaran urang sadayana dina saat ieu diparengkeun kalayan kudrat iradat mantena biasa ngajalin silaturahmi. Mugia silaturahmi ieu janten wasilah kana unsurna barkah ti Allah Subhanahu wa taala. Atuh saladengna selawat sinareng salam mugia tetap dilimpahkeun ka panutan agung junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miwah ka para kulawargina, para sahabatna, oge ka jami-jami anu tumut kana risalah mantena. Mugia urang sadayana kalebet kana golongan umatna anu konsekuen ngalaksanakeun kana risalah mantena. Atuh salajengna simkuring atas namina punadi cek haji tilimbangan satu rombongan anu ketinten seurna kahiji ngahaturkeun bingah anu daya hinggana kana panyambutan anu teu kinten nyugemakeunana karaos kusim kuring sakali ieu teh lungsur tina manah anu cik putih celak jazakumullah ahsana jaza. Mugi-mugi Allah ngawales kana kasayan para bapak ibu sadayana khususna ka sahibul bait. Sarajengna maksad simkuring kalian rombongan anu sakieu seurna teh maksudna teh kahiji bade nyangakeun silaturahmi nureuna kabita ku ganjaranana lantaran silaturahmi teh kinten diparentahkeun ku Allah dipikas ridho ku para nabi sareng rasulna tur dipikas cinta ku para malaikat. Mugia silaturahmi katampi ku sahibul maqasid sahibul hajat dina waktos ieu. Atuh salajengna mah panginten paratos mafhum sadayana oge yen simkuring teh nyata bade ngajurung laku pun anak ieu cek dadang partosna cenah gaduh pikineuan di dieu. Bade disanggakeun ayeuna pisan ti luhur sausap kertuk panginten ti handapna sausap sapatu sadana bade disanggakeun ka wali panginten ka bapak wali di dieu mangga nyanakeun mungkin teh priyogi diuning hari jangkung mah paratos jangkung bari ngalangkungan ramana kitu tah. Nanging kumargi sakitu mangga disagigireun bade diakad-nikahkeun mangga nyanakeun sapuratina. Atuh salajengna aya babantunan itu teh sakedak sakedik eta teh sakadar tawis hungkul tawis yen anjeunna gaduh maksad anu ageung kumargi sakitu ieu rencanakan anjeunna sagala rupi teh sok sanaos tangtos lebih dina nyukumakeun mugi katampi ku sadayana rupina supados teu nyontang waktos dan maksudna mah kitu-kitu keneh kitu wae rupina kami atur. Atuh kirang langkungan data waktunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sekali lagi aturkan assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du fa'aqulu wa billahi taufiq wal hidayah. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Sakumaha anu kadang kurang sadayana. Jika ini kurang sadayana nengetan kana naon-naon anu dibikeun ku sesepuh di keluarga besar bakal pengantin pamungkas. Uniakeun maksud sareng tujuanana sesuai sareng janji pasini di hari pasang suraya tigeula anu parantos jadi angen-angen pageus daek carita dan habis kedua pihak ayeuna disusul untuk kos dina eta catur mapai carita dilaksanakeun. Alhamdulillah wa syukurillah Allah subhanahu wa ta'ala ngajawahkan naon anu parantos direncanakeun ku sadayana nyata ngeunaan karena maksud insyaallah hikmah anu kapungkur dilaksanakeun ku khutbah ayeuna. Tadi kurang sadayana kapuping mantena kalintang pisan. Kali dina dina ngomongin sumbi ka dieu ngeprekeun upang payuna anjeunna maksud ngalaksanakeun silaturahmi. Disimpulin atas nami keluarga besar berlanjut di dia nampi ditampi puasa kali bisa pun bertangan. Mudah-mudahan silaturahmi anu dipanjang kurang sadayana sesuai sareng hikmah nikah. Bari sapalihna hikmah pernikahan dasarnya siwati intensifikasi silaturahmi sareng ekstensifikasi silaturahmi. Kurang mudah-mudahan tahun Moga-moga silaturahmi ieu leres-leres. Jadi pihak kapan lagi silaturahmi mah cek paribasana sadeun kayak jadi dengan sanu. Asal baraya jadi baraya nyoba. Tahu saos kitu. Kuliah eta mudah-mudahan bae silaturahmi ieu sehingga janten kokoh kekuatan keur mah aya patalina tadi atau ujung berunjung limangan jadi kana kita dipisah dengan aya pacan kaya mah teh aya patulah patalina kumpul teh harus geningan masih kene banyak aya gitu. Alhamdulillah wasyukurillah. Mudah-mudahan da ieu sing langkung intensif langkung kokoh langkung giat. Dina silaturahmi teh. Tapi dikitu ku aya hubungan pertikahan teh sing langkung ya keur kaluhurna gitu langkung nyusun rindu lalu nuku kahandapna sing langkung mekar ngarandatah kagedengna atau sing langkung nyengke ngadadeke langkung seueur nyebar luas dina masalah silaturahmi ieu anu nyeureurkeun kakulawargaan dina ukhuwah Islamiyah sadayana ngapikeun diri ka Gusti Nu Maha Suci nuturkeun talapakan junjungan alam Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kurang sadayana mobil premut di masa ieu keayaan hari kelahiran. Ini tiada ringkasna anu dimaksud tadi parantos nganhunkeun kana pangampian saresna mah anu jadi pribumi di dieu anu ageung pisan kerah nyuhunkeun dihapunten kan sarumpi wireh itu saresna mah hoyong pisan dilumakeun ka sadayana anu langkung tibatan ieu mun sakali deui tadi batos simpuring awakilan atas nama pribumi nampi peratus ngeprehkeun yen da tubuh atuh di lorong-lorongin katanya mau seperpasana di rektor pikir kadenge kayaana nampung sakarang ieu kieu ketiasa dikumaha deui nanging da parantos ari niat mah estuni ngahormat nu sareungadeuna ka tamu sesuai sareng perintah di Rasulullah telah kumaha cara ngahormat ka tamu pamuga bae sanes kalepan siga kieu ditampi ku sadayana sebagai penghormatan anu disesuaikeun sareng ajaran agama Islam. Kali nanti eta anu kapuping tadi nu jadi pokok lalakon maka sanes eta ieu lagi kawakilan ku keluarga besar bakal panganten pamangkat nyangakeun di panganten gitu tadi teh.
Namun ditetek di usap-usap betul jangan usap-usap betul. Insya Allah malah di tengah kayak pilih ayam si kasih tuh saya butuh. Insya Allah ada. Jadi tidak pilih. Seperti bosnya itu usap rambutnya usap dampak dan besok itu sana. Dan nanti tetap itu bahasa pantun bukan bahasa Inggris. Insya Allah. Mudah-mudahan naon parantos diatur gente terus kini bakal bikin pautamian dinamik lakonan rumah tangga anu bahagia, rumah tangga anu sakinah. Hadirin wal hadirat pribadi uninga nomor dina tata cara anu siga kieu diproklamasikan diumumkeun teh itu kan kieu hari ieu masa rea terang uningan geus make ajaran agama Islam anu nyalurkeun tara musibah dan urang sadayana ngajagi pilih kajantenan hubungan antawis laki-laki ngeunaan kana sifat anu hartosna hiji dina laki-laki teu nganggo nikah anu ajaran Islam. Urang nuturkeun kalapahan Rasul sesuai sandu ajaranna anu nikah sunnati. Urang anu nikah anu dianggap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepas dina sifat, lepas dina hubungan berkeluarga berlaki-laki nganggo hubungan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Omar kawin acan mah gitu kan. Tetapi nikah memang kawinnya nikah tapi hari kawin unggul maka panulian di Islam biasa. Malah dia jelema biasa kawin mah tapi hari nikah mah hari kunci wa syahadu la ilaha illallah wa syahadu anna muhammadar rasulullah. Kabalai bapak-bapak, ibu-ibu, anu ngaletkeun teh ngabanna tempat-tempatnya tamkina, eta sadayana katawis bumi-bumi di sadayana ge sanes mun sakadar ngaletkeun teh ngabanna leutik tapi ngaletkeun teh ngabanna leutik hari di angger buka di tempat-tempatnya tamkina sanes mun sakadar tempat-tempatnya tamkina tapi diiringan bukanya gitu kan. Ini sih bumi diiring terus panasi. Cara tadi ayah pamunut yang keras dia kanan. Hari parantos waktu turun ke naik mah gitu kan. Subuh mamandian. Si ujangnya turun si daina daek. Subuh mamandian. Ya. Nah, sebatan teh pagar panang hayam samangka urang kawin. Sinaina karap sudah mengatur saja semua orang kawin. Emang sudah seperti itu bantah. Mudah-mudahan saluyu sadayana tina segala pihak anu beuna saran kawin urang sadaya kengri roh Allah Subhanahu wa taala. Karena eta tadi aya bahasa make nganggo jang dinding rokokan mah sebagai ketemu seorang bahasa basi katingan nama atau kusarena ge sanaos sanes popong di antos-antos yang tetep bae katingali kusarena ge nganggo diiring abri kucing-cingan anak dialet tetanggeana cek paribos kabagyaan anu tadi mung sakadar sumbing pamaget nangkul ke parantos rasa bagian luar biasa ari make jeung diiring ku sanakanana tapi sekali dekanya ati sadaya keluargana pohara bingahna mun ayeuna seueur jalmi-jalmi nu king kabingah salam dulu anu pangtokna king kabingah mah aja keluarga sareng sada keluarga di dieu ku sumpingna panganten pamaget da sanajan aleutan ngalet oge make jeung gampangna jeung mun sagala rugi adi di teh mana rek di kompor mana leungit lapur cenah ngagarampak di dieu da dieu waktu buku di cirian pangantena pilih pahiling mana pangantena mah di cirian cenah no kompor da lama ini maksudna gitu kadang-kadang waktu ya sopan we ngumpul parantos di dalam itu bangga kasayan sadayana sakali deui punteuh tiasa ngawales lamun tadi diadukeun baita umidum bitahiyatin pahayu biasa minta kadang ageun ngawales kana kasayan paling sopel rudnuha saimbangan ieu mah ujung-ujung kalangkung ageun teu saimbangan hukum acan komo lamun saimbangan mah mudah-mudahan we ieu kasayan sadayana teh jadi ibadah. Jadi pokoknya ibadah barudak sadayana teh nanging teu eleh dengan kepercayaan tawakal Allah
anu bakal langkung mampu mengewalaskan kasayan sadayana dina sagala pina dina lahir dan batina menghadap Allah Subhanahu wa taala anu langkung dina sareng langkung mampu kangge ngalaksanakeun pangkuam surana bali sangakeun berarti Allah Subhanahu wa taala muga-muga kasayan sadayana ing pangawas hadap Allah Subhanahu wa taala anu langkung ageun di badan anu dikaluarkeun ku sadayana sakitu dina pondokna sareng panjangna da kitu-kitu keneh maksudna sakali deui wilujeng sumbi nampi kang panjangkeun sareng siapun anu sareng ageungna muga Allah Subhanahu wa taala ngariwan ka urang sadayana hadanallahu wa iyyakum ajma'in al-fatihah. Wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat dengan malam ini ayat yang bagi sangat salat dengan secara simbolis yang ada di ibu kali ibu ini Mas Pak, kalau dipanggil bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ومن
Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Dia menciptakan kamu dari tanah, kemudian
tiba-tiba kamu menjadi manusia yang berkembang biak. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Dia menciptakan untukmu istri-istri dari jenismu sendiri, supaya kamu cenderung dan merasa tentram kepadanya, dan dijadikannya di antaramu rasa kasih dan sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berpikir. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah menciptakan langit dan bumi, dan berlainan-lainan bahasamu dan warna kulitmu. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang mengetahui. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah tidurmu di waktu malam dan siang hari, dan usahamu mencari sebagian dari karunia-Nya. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang mendengarkan. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mudah-mudahan ngawasan akan ke rahmat ya Allah Maha. Selanjutnya khotbah kita ke Bapak Kiai Haji Qasim Jibari Maha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan khutbah nikah, di mana khutbah ini dilaksanakan oleh Rasulullah SAW, yang inti dan isinya merupakan nasihat kepada calon mempelai yang akan mengarungi rumah tangganya. Mudah-mudahan ananda berdua, yaitu Ananda Hajah Rike Siti Sadia dan Ananda Haji Dadang Syahid Susila Wibawa SE, dapat mengambil manfaat dari isi khutbah ini yang semata-mata saya kutipkan isi Al-Quranul Karim dan hadis-hadis dari Rasulullah SAW. Mudah-mudahan ananda berdua tidak mengarungi rumah tangganya nanti dapat menjadi suami yang baik, menjadi istri yang baik, kedua-duanya diberkati Allah kehidupannya dunia dan akhirat. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Inna Allah tabaraka ismuhu wa ta'ala 'azamatuhu ja'ala al-musaharata sababan lahiqan wa amran muftarada aw shajja bihi al-arham wa alzama bihi al-anam. Faqala 'azza min qa'il wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Fa amrullahi yajri ala qada'i wa qada'uhu yajri ila qadari wa likulli qada'in qadar wa likulli qadarin ajal wa likulli ajalin kitab yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Wa qala ta'ala fi kitabil karim ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Amma ba'du fa innal umura kullaha biyadillah yaqdi fiha ma yasha' wa yahkumu ma yurid la mu'akhkhira lima qaddam wa la muqaddima lima akhkhar
wala yajtami'u ithnani wala yaftariqani illa biqada'in wa qadar wa kitabun minallahi qad sabaq. Para hadirin dan hadirat sekalian, terutama kepada kedua calon mempelai, ananda berdua sekarang telah dipersiapkan oleh orang tua masing-masing yang sebentar lagi insya Allah petugas negara dari kantor urusan agama akan melaksanakan persaksian dari akad nikah yang insya Allah walinya, wali resmi, wali mujibir dari ayahnya, di mana setelah itu nanti ananda berdua akan resmi sebagai suami dan istri. Sudah barang tentu saya yakin lebih-lebih kepada ananda Haji Dadang, seorang sarjana sebelum menikah mempelajari bagaimana kehidupan rumah tangga. Tapi kami di sini yang mewakili ayah bunda kalian berdua sedikit ingin memberikan pandangan-pandangan rumah tangga, karena saya sendiri sudah berpuluh tahun berumah tangga. Di dalam rumah tangga tidak selamanya selalu berjalan mulus. Ada saja hal-hal yang menerpa kehidupan kita. Ingat kepada ucapan Luqmanul Hakim kepada putranya, ya bunayya inna dunya bahrun amin laqad ghariqa fihi nasun katsir fakun safinatuka fihi taqwallah. Ini pesan seorang pujangga terkenal di masa Nabi Ibrahim alaihissalam yang dimasukkan dalam Al-Quran sampai ada Quran namanya surat Luqman karena nasihatnya yang sangat indah. Kata beliau kepada putra-putrinya, ya bunayya, hai anak-anakku, inna dunya, sesungguhnya dunia ini bahrun amik, ibarat lautan yang hebat dan dahsyat. Ombaknya besar, arusnya keras, di dalam lautan itu penuh dengan karang-karang yang tajam, belum terhitung lagi binatangnya yang buas. Kalau ananda berdua nanti menyeberangi lautan kehidupan di dalam bahtera rumah tangga, hati-hati. Fakun safinatuka fihi taqwallah. Jadikanlah perahu atau bahtera kalian itu perahu yang bernama taqwallah. Ini karena apa? Di dalam dunia ini tidak mustahil adanya angin besar, yaitu berita-berita yang tidak baik yang mungkin dasarnya fitnah, atau mungkin ada orang yang tidak suka ananda berdua ini bahagia, ada orang yang hasut, kemudian timbul hal-hal yang tidak baik. Ini hendaknya yang jadi kapten kapal dan juru mudinya betul-betul menjadi orang yang tabah di dalam mengemudikan rumah tangga, jangan mudah terbawa oleh arus dan angin yang akan membuat rumah tangga ananda berdua berantakan. Belum lagi binatang buasnya yang diibaratkan di lautan itu ada ikan hiu, ada buaya dan sebagainya. Mungkin kita juga bakal terongrong yang begitu di dalam perjalanan hidup. Saya bukan membuat fitnah, tapi apa-apa yang terjadi bagi kita merupakan enteng, kata orang Sunda, merupakan cermin. Ada bahaya yang timbul dari rumah sendiri, dari famili sendiri, dari keluarga sendiri, karena tidak semuanya manusia diciptakan Allah sempurna. Oleh karena itu sekali lagi takwa kepada Allah pegang teguh oleh ananda berdua. Saya yakin ananda berdua kesempurnaan agamanya cukup. Malahan calon pengantin wanita ini saya sendiri yang membimbing ke tanah suci, dan dua-duanya telah menjadi seorang hajjah dan haji. Insya Allah di dalam kebaktiannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan banyak menyimpang dari ketentuan Allah. Hanya perlu diingatkan namanya orang tua, barangkali kalau tidak mematahkan rasanya tidak enak walaupun anak-anaknya sudah sarjana. Di dalam kitab Allah diterangkan bagaimana kedudukan ananda Dadang sebagai seorang suami. Diterangkan oleh Allah dalam An-Nisa 34, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Al-ayat. Suami di dalam rumah tangga kedudukannya sebagai komandan, dan istri itu bukan anak buah tapi wakil komandan. Tidak boleh diperintah semena-mena di luar kemampuannya. Sebagai komandan tentu wakil ini kalau ada apa-apa lapor dulu pada komandan. Kalau ananda, misalnya ananda Rika ini mau ada apa-apa yang penting-penting, walaupun tujuannya ke tempat yang baik seperti pengajian dan sebagainya,
pamitlah tata krama agama gitu, bahwa akan mengaji, akan ada urusan yang perlu. Itu insya Allah kalau ini dikerjakan, rumah tangga Ananda akan berjalan mulus. Kemudian apa tugasnya seorang laki-laki? Itu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Karena Ananda Dadang ini diberikan oleh Allah barokah yang lebih dari wanita, kekuatan fisik, keberanian, ketabahan hati, wa bima anfaqu min amwalihim, juga karena tugas mencari nafkah yang pokok adalah di tangan suami. Adapun istri membantu tidak disalahkan oleh agama, asal dengan ridho sang suami. Karena di masa akhir seperti sekarang ini, menggantungkan hasil rezeki pada suami semata-mata kadang-kadang kurang sempurna dalam rumah tangga. Kalau wanitanya atau istrinya ikut bekerja untuk pekerjaan yang baik dengan ridho suami, insya Allah rumah tangga akan berkembang baik, ekonominya datang dari dua pihak, semuanya menjadi sempurna. Nah kemudian pergaulannya juga diatur oleh Allah dalam surat An-Nisa ayat 19, wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Hai laki-laki, kata Allah, para suami, pergaulilah istrimu itu dengan pergaulan yang bagus, halus, penuh tata krama dan lembut. Begitu juga kepada kaum wanita, pergauli suami kalian itu dengan pergaulan yang sopan, penuh dengan tata krama keagamaan. Jangan menggunakan bahasa-bahasa kasar, karena manusia ini belum dapat dilihat hatinya secara keseluruhan. Yang diukur orang adalah bibirnya. Kita yang pernah ngaji, pernah mendengar yang satu ucapan ulama di pesantren, salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamat dan tidaknya manusia itu tergantung cara membawa bibirnya itu, cara membawa ucapannya. Memanggil nama istri, panggillah dengan panggilan yang mesra. Begitu juga istri kepada suami. Bahkan Ananda berdua kalau pernah mendengar cerita para ulama bagaimana rumah tangga Nabi kita, beliau mengatakan ma akraman nisa illa karim, tidak akan memuliakan kepada istri kecuali suami yang mulia. Wa ma ahanahunna illa laim, dan tidak akan membentak-bentak serta kasar kepada wanita kecuali suami yang tidak terhormat. Nabi sendiri mengatakan waktu mengangkat tangan beliau, tangan saya ini sudah berusia 52 tahun, belum pernah menyentuh wanita secara kasar, apalagi main gaplok, main tempeleng. Tidak ada cara begitu di dalam Islam. Nah kemudian Nabi memanggil istrinya, para ibu, ini modern sekali ya, beliau itu kepala negara, jenderal peperangan, orang Nabi dan Rasul, tapi rumah tangganya lucu. Beliau ini kalau memanggil Siti Aisyah tidak menyebut namanya yang biasa kalau dalam rumah. Siti Aisyah ini pipinya merah muda alami, asli itu nah begitu, diulang nah begitu, diulang istilah beberapa namun dicek itu asli. Nabi memanggil Siti Aisyah ini ya Humairah gitu, hai pipi berem, lucu sekali rumah tangganya itu. Ya kalau saya agak repot mau tiru-tiru begitu, dan pun bodoh tidak ada kokolot, jadi panggil hai kokolot tuh kalau kamu dipanggil mama, oh gitu ikut-ikutan anak-anak. Mesra sekali Nabi itu di dalam rumah tangganya. Ya kita mengira ya suami yang pangkatnya begitu kasar, barangkali ternyata tidak. Masya Allah, ini satu tuntunan yang perlu diikuti oleh para suami dan para istri. Para jamaah sekalian, terutama kepada mempelai. Lalu ada lagi di sini yang kadang-kadang orang kurang perhatian kepada ajaran agama. Ngaos masuk miring ngaos, namun di pangosan masuk ribut besok arisan yang penting pangosan anak yang diperatos. Sedangkan para ulama menceritakan apa yang dimaksud ayat Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 187. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, al-ayat. Istri-istri kalian itu adalah baju bagi sang suami. Suami-suami itu baju bagi istri. Ini sebetulnya Al-Quran bukan deet-deet begitu ya, hanya wanita itu sebagai baju, wanita dianggap ulem hanut. Bukan itu yang dimaksud. Masa Quran hanya begitu? Itu kita cari filsafat baju itu bagaimana sebetulnya. Baju ini membuat kita dapat menutup aurat. Aurat itu wirah, rasa malu itu ditutup oleh baju.
Baju yang dimaksud di sini istri dari baju suami, upami inadiri kang dadang ayah hal-hal anu matakwirang kabatur yang nutup tidak ada lain kecuali anandarikeun. Ini satu contoh para hadirin di tempat arisan Bu, karena saya tukang ngaji kemana-mana. Ada seorang ibu waktu arisan ditanya oleh sekretaris arisan, ibu nah ngiring nak mung hiji dan misalnya ngiring dua, ada arisan uang, ada arisan barang-barang. Kata si ibu punten we neng, nanti ngiring hiji da pun lanjut dan berdiri dicoba. Ini satu contoh rahasia rumah tangga dibuka oleh istri yang nggak mau ngaji ini. Orang dari mengatakan terpantasnya ada suaminya sakit itu gagahna merdi, orang jadi tahu semua Bu. Yang membongkar istrinya. Cobalah cari bahasa yang enak didengar begitu. Ngiring hiji neng da seueur ka perogian nusanes begitu. Jangan mengatakan pun lanjut merdi. Ini contoh yang tidak dipelajari betul-betul dalam agama, bagaimana istri menjadi baju suami menutupi wirang, menutupi kekurangan-kekurangannya. Sebagai contoh, saya yakin umpama Kang Dadang ini dulunya pernah ketabrak begitu, sikutnya luka, ada bekas jahitan dari rumah sakit, tentu akan selalu memakai kemeja panjang supaya tidak kelihatan cacat sikutnya itu. Begitu juga umpamanya anandarikeun di bagian tubuh itu ada luka-luka, ada kantos gebis, tentu pakai rok yang panjang, orang tidak melihat cacatnya. Itu fungsi baju. Nah kemudian sebaliknya, ada laki-laki juga yang kurang tahu diri. Saya masih senang olahraga badminton dulu. Ada teman yang tiap-tiap olahraga bulu tangkis dia selalu makan di rumah makan Warna Sari dalam tahu. Kemudian ada teman yang lain tanya, Kang, kunaon mau dia tarawih? Ada pun boyo teh goblok teh bisa masak. Ini juga laki-laki utara ngaji deui wae nu ya, orang yang melihat istrinya begitu cantik tapi nggak bisa masak, masya Allah lebar katanya orang-orang itu. Padahal umpama si suami tidak membuka rahasianya, orang tidak tahu. Ini kecerobohan-kecerobohan rumah tangga. Kalau yang bersangkutan mendengar, tentu di rumah nanti ribut. Si istri mendengar, kamu bilang goblok di depan umum, ribut Bu. Sama dengan tadi, kalau si suami mendengar disebut pun lanjut medit, tentu di rumahnya bakal ribut. Tidak akan terjadi keharmonisan. Islam mengatur demikian karena Islam mengajarkan suami harus bager, istri harus bager, terutama di bidang biaya kehidupan karena banyak rumah tangga retak, terjadi pipirakan dan sebagainya karena tergantung kepada masalah ekonomi yang kadang-kadang memberati rumah tangga. Bagaimana Allah mengatur? Di dalam surat At-Tolak ayat 7 Allah berfirman, liyunfik dzu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Suami yang keuangannya longgar, umpamanya Kang Dadang nanti dapat pekerjaan yang bagus, gajinya besar, berikan belanja yang longgar pada istrinya. Kalau istrinya mengatakan mereka pasar, ditulis saking tertibnya Neng Rika ini tahu ditulis minyak 8.000, berikan 10. Yang 2.000-nya jangan diminta. Saya begitu, makanya pun boleh cinta pisang gak ambil. Yang 2.000 untuk rokok lumayan, tapi tidak pernah saya minta. Saya tahu tentu ini akan senang kalau saya bayarkan. Padahal saya bukan orang kaya, sekadar mubalik, tapi ingin ikut ajaran Allah, longgarkan. Insya Allah istri jadi senang. Tapi kalau dari pasar langsung ditanya, Mak, mana 2.000? Nanti dia tidak hemat ke kita ini. Mau dibeli bisa dibuang begitu. Kurang harmonis nanti. Kemudian sebaliknya, kalau Kang Dadang ini umpamanya kerjaan belum begitu tinggi, usaha belum begitu maju, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Kalau suami ini rizkinya masih ditahan oleh Allah, belum makmur hidupnya, wayahna ning hajari ke menerima apa adanya. Dan Kang Dadang perlu jujur, kita cuma dapat sekian di mana ini, ya sudah kita atur-aturlah supaya masak enak walaupun tidak mahal. Maka di Jawa Tengah itu ada aturan calon seorang istri itu harus menguasai 3M. 3M, kalau 5M itu jahat ya, mau 5. 3M. 1. Masak. Kedua, M. Macak. Ketiga, M-nya mana? 3M, kalau 5M itu jahat ya, mau 5. 3M. 1. Masak. Kedua, M. Macak. Ketiga, M-nya mana? Pertama, masak. Istri itu harus pintar masak supaya jangan beli terus taruh di rumah makan Padang awis tuh.
Sakuret gepuk teh 2.000 teh. Kalau di rumah 2.000 opat geret, kalau bisa masak irit, harus pintar masak. Dan kata orang Sunda juga kalau pintar masak, masakannya raos, sambilnya raos, bukan naon deui nu raos misalnya. Ciri-cirina dina sambel katanya. Harus pintar masak. Kemudian yang kedua maca. Maca ini dandan. Bukannya ayeuna ku salon mah wajar panganten, tapi kalau tiap hari ku salon bangkrut Kang Dadang. 1 bulan aya 4 panganten, 4 kali ka salon 25.000 sekali mainan salon. Yang murah itu bukan yang mahal. Bangkrut itu kalau begitu. Coba kalau bedak 1 bungkus dipakai 3 bulan nggak habis. Merah bibir setengah tahun. Saya di Mekah mejo dan gerakan saya itu masalah di sana. Saya awet kalau bisa masak sendiri dan tidak perlu harus lama-lama ya Bu. Dandan sederhana begitu, kemudian yang pantas. Kalau ke salon ngantai hari Minggu jam 4 terus ke salon sampai tidak sholat subuh ngantai. Kalau bisa dandan sendiri insya Allah. Kemudian yang ketiga ada hubungan dengan takdir, yaitu mana harus punya anak, karena Nabi tidak senang kalau lihat umatnya mandul, takut tidak punya keturunan. Siapa nanti yang mewarisi kebiasaan kami orang tua kalau tidak punya anak? Maka dalam hal ini saya ikut mendoakan mudah-mudahan ananda berdua dikaruniai Allah turunan yang saleh dan saleh. Kemudian sebagai penutup, di dalam agama kita diajarkan supaya istri dan suami itu tidak cepat marah. La yafrah mu'minun mu'minatan idza kariha minha khuluqan radiya minha akhara. Seorang suami jangan mudah emosi, bentak-bentak, main waplok, nyaci maki dan sebagainya kepada istri kita. Kalau istri kita itu ada kekurangan sesuatu, nilai yang lain-lainnya, kan lainnya ada yang diridhoi. Umpama ini, tapi yang Rika ini ya selama pergi haji dengan saya dan umroh kelihatannya solehah betul. Saya insya Allah barangkali tidak akan ada apa-apa di rumah tangganya, umpama ini. Karena sifat wanita pada umumnya suka cerewet, itu banyak omong, umpama itu ada sedikit cerewet, itu satu sifat kurang baik. Tapi masak pinter, dandan pinter, ngerawat suami pinter, kemudian kalau udah anak lagi ngerawat anak pinter. Yang 4 sifat bagus, 1 kurang, yaitu agak cerewet. Wayah nawe kedah ditampi dengan hiji nu awon nu okatna saya. Tapi kalau 4 yang jelek, 1 yang tidak ya 1 yang baik, yang 4 tidak, apa jadi lepas manggawai yang gitu nggak abot teuing. Orangnya tidak cerewet, begitu tenang, tapi nggak bisa masak, nggak bisa dandan, ngurus anak kalang kabut pada suami kirang sopan. Wayah nawa diuruskan dari kasar. Tidak menguntungkan, tapi kalau kurang 1 itu aja. Kalau hanya cerewet, coba nantilah bawa ke pengajian, tunjukkan orang lain tuh, orang lain nggak cerewet, itu kalau kita cerewet, nanti insya Allah akan ikut bagaimana keadaan masyarakat yang baik, tidak akan cerewet. Tapi itulah barangkali kepada ananda berdua, saya tidak dapat panjang lebar karena biasanya Bapak Naif kita ini kalau bulan Maulid lebih dari 1 pernikahan ini. Takut yang lainnya nanti ditunggu-tunggu karena menunggu itu siksaannya. Jadi saya akan singkatkan demikian saja, insya Allah berkat doa dari ramah ibu masing-masing, ridha fi ridhal walidaini wa suhtu fi suhtil walidaini. Doa ayah bunda kalian ini akan disertai juga dengan ridha Allah, dan juga apabila ananda berdua agak rewel pada ayah ibu, dari Allah juga jadi rewel. Maka mudah-mudahan ananda tidak mengurangi cinta kasih dan hormatnya kepada ayah ibu masing-masing, walaupun ananda berdua ini nanti cintanya menggebu-gebu ya karena pengantin anyar ya menggebu-gebu, tapi jangan lupa menghormati ayah ibu, karena dari situlah ananda Dadang yang begini gagah penampilannya karena perawatan ayah ibu, Neng Rike yang begitu penampilannya begitu manis juga karena ayah ibu. Tetap hormati beliau dari masa hidup sampai ke liang kubur, jangan lupa mendoakannya. Sekian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nama kalau bapak-bapak petugas sekalian, kami bikin kecamatan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah la ilaha illallah wal khabir
Rabbul khalq wal amru wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ahmaduhu wa syukruhu sabiqun fadli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat rahimahullah, baik terus disampaikan khutbah nikah mengulangi ke sunnah sadajan pelaksanaan nikah dan sadajan pelaksanaan akad nikah yang ditandai ke ujar kabul singkuring selaku petugas di kantor usaha agama Kecamatan Ujung sakedik sadajan pelaksanaan akad nikah diperintahkan melalui peraturan Menteri Agama Nomor 2 tahun 1990 kangge mencocokkan administrasi kangge meyakinkan baik kaitan sarana persyaratan administratif oke kaitan sarana syariah Islam. Oke sudah soal-soal singkatnya simpulin pada Tomaros Kaca Nomor Prai Pangget menjadi wadah musyawarah sekarang. Nami lengkapnya Haji Dadang Syahid Susiawi Bawa Sarjana Ekonomi terus tanggal lahir secara jenat terus cocok sama jasa sadari Dadang sadajan kerasa akan dikadir tadi hidup kontos naik kenikatan pernikahan sarjana dadajannya pertama sarjana calon bojo anjing atau saya hubungan darah terdekat tapi diharamkan kayak pernikahan ayahnya alhamdulillah ayah hubungan satu susuan tapi kantos disusui saya sarjana mas kawin yang balik disangkakan merugikan suara dan biasa mas 100 mas dibayar neng 400 ribu disangkakan sarjana sami singkuri pada Tomaros Kaca Nomor istri mungkin diwalakan musyawarah secara nampilkan Hajah Raden Deke Siti Saadah Sadia Dumpi pada jantan wali bintan itu Pak Yuyun teh ramah terkestersi kayaknya terkestersi bapak teh jadi sahabat ramah bapak saksi maka hiji diwakili oleh Bapak Kiai Haji Busra Karim. Sarjana saksi nomor 2 diwakili Ibu Bapak Haji Raden Rasadi. Alhamdulillah komargi rukun nikah perantos lengkap kahiji calon mempelai pangget, kedua calon mempelai istri, katilu ayah wali dinten ieu kurang ateges langsung kaopat eta saksi dicatat ku singkuring mungguan nyalami insyaallah. Tapi orang sadaya hadiri dia merupakan saksi di hadapan Allah karena sahna pernikahan dina dinten ieu. Nu kalimanya eta ijab kabul, ijabnya eta pernyataan atau pemasrahan ti wali, kabulnya eta penampian ti calon mempelai pangget. Sadajan ijab kabul maka orang ngasucikeun diri mungkin ampun ka Allah Subhanahu wa taala. Kita moskeun ta'awud basmalah istighfar syahadat salawat sasangan utami kedua calon mempelai. Mangga saya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja jadi pinjam tangannya dua Pak Haji sekarang Haji nanti setelah Bapak mengucap dibayar kontan jangan ngalamin dulu ya saksi nanti menyaksikan dibayar kontan terima Nama bapaknya di ini aja tinggal baca ini aja jadi bacakan mana apa ini aja tinggal baca ini aja sesuai dengan kontanya aja kan baca enggak ya. Nama bapaknya harus enggak hadir
Alhamdulillah Ananda Haji Dadang Sahid Susila Wibawa Bapak nikahkeun Ananda kepada putri kami Hajah Fikri Siti Sadiah dengan mas kawin, perangkat alat-alat sholat dan perhiasan emas sebanyak 100 gram dibayar kontak. Terima saya nikah kepada Hajah Raden Fikri Siti Sadiah putri kandung Bapak dengan mas kawin alat sholat ditambah perhiasan emas 100 gram dibayar kontak. Mari para jamaah kita amini doa karena pelaksanaan pernikahan ini berjalan amat lancar berkat dari Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Ya Allah, rukunkan dan abadikan rumah tangga ananda kami berdua ini sebagaimana Nabi Adam dan Ibu Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Jadikanlah cinta kasih yang mendalam bagi kedua insan yang sekarang jadi pengantin ini ya Allah sebagaimana cinta kasihnya Nabi Yusuf dan Ibu Zulaikha. Wa alif bainahuma kama alafta sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra. Dan jadikanlah kedua mempelai ini ya Allah menjadi manusia-manusia terhormat di muka bumi dan juga di akhirat nanti sebagaimana umat Nabi Muhammad SAW di mana beliau dulu menikah kepada Siti Khadijah membawa kebahagiaan kepada seluruh lingkungannya. Allahumma barik fi dzurriyyatina wa khadhum wa la tadurrahum wa wafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna wa iyyahumul jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya Saudara Haji Dadang kita siap untuk membaca sikat ta'liq. Pembaca sikat ta'liq perjanjian pernikahan siap. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sesudah akad nikah saya Haji Dadang Sahid Susila Wibawa bin Bapak Haji Cep Sunardi berjanji kepada istri saya bernama Hajah Rike Siti Sadiah binti Bapak Haji Mu'asyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Selanjutnya saya menggantungkan sikat ta'liq kepada istri saya yang lengkapnya tercantum dalam akad nikah Bandung tanggal 11 Agustus 1996 yang berjanji siapa?
Dadang Sari Susilo Wibawa. Kepada siapa janjinya? Kepada Rike Siti Sadia. Pernah bagaimana Rike? Istri. Kadang sudah nikah? Sudah pinter. Nomor satu lagi kan? Satu lagi. Nomor satu. Bangsa sarjana pojokna istri Nomor dua. ada kan permukaan kan ada Nomor dua. Sami awali bismillah. Kalau buah kan kadang suka muka, laki-laki mah suka muka. Jajar pemuka kan. Bapak. Sedih di kanan apa itu? Mas kawinnya mau dikasihkannya kapan? Sekarang. Kalau sekarang berdiri buat Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Istriku tersayang, saya serahkan mas kawin seperangkat alat sholat beserta perhiasan sesuai dengan janji saya pada waktu ijab kabul tadi. Semoga bisa diterima dengan senang hati. Rike mengirim mau apa Rike? Mau apa? Apa bos? Apa bos? Saja berapa ya? Kedekatan ini kedekatan. Ayo pegang Rike. Itu di bawah ya. Ayo. Ya, kedekatan yang lain. Saya terima mas kawin. Salam dulu. Cium tangannya. Apa cium lagi? Duduk lagi. Duduk lagi. Alhamdulillah. Pelaksanaan akad nikah dari awal pemeriksaan sampai dengan ijab kabul sudah lancar. Mudah-mudahan kelancaran ini sebagai gambaran juga kelancaran dalam mengarungi kehidupan rumah tangga. Saya, para kaula Kecamatan Ujung atas nama Menteri Agama akan menyerahkan buku nikah secara simbolis sebagai surat tanda tangan pembukuan STP ya, atau SIM A, SIM B ya. Kalau dulu SIM A, surat izin mondok anggang-anggangan, sekarang punya SIM B, surat izin mondok babarengan. Sekarang saya
atas nama Menteri Agama menyerahkan secara simbolis. Tadinya mau diserahkan langsung karena menurut aturan hari Minggu tidak boleh memberikan buku nikah secara langsung, jadi secara simbolis saja. Nanti Senin tinggal diambil. Atas perhatian seluruh hadirin kami ucapkan terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dengan adanya
kami persilakan kepada Bapak sekali lagi kami berdorong kepada ayat tadi Bapak-bapak ini yang kami hormati, kami persilakan untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai.
bimbang rasa melang angkleng honcewa nanya diri ngambang ati rek nyieun hiji putusan paberat-berat timbang nah bimbang melang gaingis rejeng memanis silih henteu patemong bimbang melang ditaliku liwukan alang layu magetan bimbang Gusti Maha Agung pasihan pituduh jalan abdi pancen kayakinan kebimbang nampi coba ngalangkangan ngelembutan lir tangka juar di malabar sontanu santen ieu sasi kasaha hatenya putus pasing nina Januari urang
Lin sasi Mei kurang tek patebang piraku begikan rambutna ngalangkang lelembutan lir tangkal juar di mabar sonten santen sasi kasaha hatenya betul
Pasinina Januari urang rek patepang deui awi soca pasinina sasine urang rek patepang deui piratu pasir lembur pasawagan ilang tapak ilangeran nu endah tempat umata kalebu cai upawan saguling talaga sagulung mandala rasa citarum manjing muara carita ayeuna jaga pengkolan mapaes jalan gupanya tanah kayangan mentas lemur lalayaran musera endah pangjug-jugan saguling lain talaga seperti lain dongeng sang kurian saguling ciciren yang kuning gumilang Sunda Takandang
sekolah anu geus ka jalan gede lumawa kuli ka hati. Cirina tangkal anu ngarandakan windu 4 gumeta. Lemurna kahalang sawah jeung pasir mawa sereret geteu.